penabuh olih sekaa gong Dharma Yunita Sanggar Seni Nongnong Pling. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring piarsayang sesolan saking drama gong Banyuning Sampik Ingtai. Om sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kakawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, Ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Namo Siwa Buddhaya. Ing ulun Drama Gong Sanggar Seni Nongnong sané kairingin olih para sesepuh Puspa Anom Banyuning Singaraja. Waktu maturaken punang carita Sampik ing Tali, Sampik Tan. Sampik Intan. Wantah cerita angit-angitan. Nyeritayang Sang Manumadi pinaka Pratu Wimba Intan. Sesolahan puniki kasolahang olih Dané Nengah Wijana pinaka babah sungkian. Luh Madé Tiak Kusmirah Déwi pinaka intaé nyonya. Taler kasarengin olih I Gedé Aditya Simpati Aji S.Pd. pinaka babah sampik. Inggih. Sapunapi daging cerita puniki? Durus Ida Dané macecek. Sakémawon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten kakiranganipun. Inggihan punika, titiang ngangganin seka drama gong Sanggar Seni Nom Nom sané kasarengin olih para sesepuh Puspa Anom Banyuning Singaraja. Tur malih kairingin olih seka gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nong Nyongkling Banyuning Singaraja nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Om. Cerita.